Bankada Fretilin preokupa Sentru Saúde Atabae la halo atendimentu ba pasiente sira durante fulan ida ona, tanba ai-moruk la iha. Deputada Bankada Fretilin, Lídia Norberta Martins, levanta kestaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál katak, kuaze fulan ida ona Sentru Saúde Atabae taka tanba stok ai-moruk hotu. Komunika iha ha'u mós bá haree iha ne'ebá, kolega komunidade sira iha ne'ebá katak ai-moruk parasetamol ho amoxicilina la iha. Loron ida iha sentru de saúde bele atende ema 30 to'o 40. Bele to'o 50, maibé ai-moruk parasetamol ho amoxicilina ne'ebé mak iha la sufisiente para atu atende ba ita-nia pasiente sira ne'ebé mak mai. Situasaun ida-ne'e mós akontese iha postu de saúde ida iha ida ba leten, parte Atabae nian, liuliu besik iha parte Damalara. Ida-ne'e sentru de saúde ka postu saúde ne'e taka fulan ida ho balu ona. Pesoál saúde sira hatete katak sira só loke wainhira ai-moruk iha mak sira foin loke. Kona-ba vasina ba oan sira, ne'e mós kontinua hanesan. Inan-aman sira lori oan sira bá simu vasina, resposta sempre hanesan. Ne'e sira tome dia bele Komisaun F semana kotuk liu balik sana la hatete. Ne'ebé ha'u mós hakarak husu se bele ka Komisaun F bá ka bá to'o fatin sira-ne'e bá haree to'ok kona-ba kestaun ida-ne'ebé maka foti dada. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa promete sei hato'o preokupasaun ne'e ba Ministériu Saúde hodi buka solusaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.